วัสดีครับเพื่อนๆผมนะอันเดสนะครับวันนี้พี่เด็กก็อยู่กับเกม Genshin Impact ใน ID Free to Play ID ที่2ของเรานะครับหรือ ID ของน้องลูมีนนั่นเองกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในวันนี้เดี๋ยวเราจะไปทำเควส Story Quest ของยูล่ากันต่อนะครับเพื่อที่เราจะได้ไปทำอีเวนต์ชงชากันนะครับเดี๋ยวจะชงไม่ทันนะอีเวนต์อยู่แป๊บเดียวด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวนะครับสวัสดีโซตามิด้วยสวัสดีจ้าเดี๋ยวนะครับเราไปเช็คกิจวัตรประจำวันก่อนช่วงเวลาแบบสอบถามไพมอนมาอีกแล้วหรือโอเคเดี๋ยวอันนี้ไว้หลังสตรีมพี่เดชเข้าไปกรอกนะครับมาถึงแล้วหรือการสัมภาษณ์กับไพมอนวันนี้นี่เหนื่อยอ่อนล้านะฮะอาจจะช้านิดนึง Expedition Resin แล้วก็การน้ำชาเมื่อวานคราฟไว้ยังไม่ได้ใช้เลยนะครับนี่เต็มแล้ว5 เม็ดโอเคAdd Astra app. โอเคการน้ำชาเฮ้ยพ่อค้ามาแล้วพ่อค้าปริศนาพ่อค้าพิศวงเข้ามารับเหรียญนะครับ We have put in much work of late. ดูพ่อค้า If you ever have นู่นอยู่นั่นนี่น้องผีเสื้อจากเควสอีเวนต์3 ภพอยู่นี่นะฮะน่ารักจังเลยผีเสื้อของเอ็นกาโนมิยะใครไม่ได้จับก็อย่าลืมไปจับกันด้วยนะThe one before. เรามีเงินพอนะเราก็จะซื้อน้องสัตว์น้อยแล้วก็แผ่นเพลงสะสมไปเรื่อยนะครับโอเคแล้วก็เควสรายวันเดี๋ยวพี่เดชอาจจะทำตอนหลังได้นะครับเราไปทำเควสอีเวนต์สตอรี่เควสกันก่อนดีกว่าเราอยู่กันกับ Story Quest ของยูล่านะครับโหลดช้ากันนิดนึงนะต้องบอกว่าไม่แน่นะไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะมีการเปลี่ยนอุปกรณ์นะครับ ซึ่งจะทำให้โหลดเร็วขึ้นไม่แน่ยังไม่ชัวร์นะครับแต่ถ้ามีมาแล้วก็คงจะได้มาอัปเดตกันจะมีอุปกรณ์บางอย่างที่อาจต้องถูกเปลี่ยนนะ
เอ่อนี่ครับ quest a story quest spin drift shall never return to the sea นะฮะก็คือของยูล่านั่นเองปะต่อกันที่ไปคุยกับลานชาวเมืองนะครับเพราะเขากำลังจะต้องช่วยเราสอนวิธีการในการสื่อสารกับตระกูลลอเรนซ์โซตามิในแชทบอกว่าตอนนี้สำเร็จเป้าหมายแล้วได้ไรเดน C2 ตอนนี้เหลือซาร่า C6 โอเคสู้ๆนะครับไรเดน C2 สุดยอดไปเลยเป็นอะไรที่กำลังพอดีนะพี่เดว่ากำลังดีไม่ได้แบบซูเปอร์ C6 อันนั้นก็อาจจะแบบสุดๆไปเลยนะ C2 กำลังดีแล้วก็อาจจะแบบเรียกว่าแรงขึ้นกว่า C0 ดีพี่เดว่ากำลังเป็นเป้าหมายที่พอดีนี่ไงยูล่าอยู่นี่ You finally arrived. There's no time to spare, so we'll begin with our first lesson. Wait, hold on. There's something we need to clear up first. Otherwise, it'll keep bugging us. So that's still on your mind, huh? Maybe you're the ones who can't let things go. Don't worry, there's a time and place for exacting vengeance. Besides, I'm not in the mood for any right now. Best save it for later. คือเราถามยูล่าเกี่ยวกับเรื่องที่เขาชอบพูดว่าเดี๋ยวแค้นนี้ฉันจะจำเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยนะแล้วเอาแล้วความแค้นนี่มันยังไงกันเนี่ยคือไม่เข้าใจเลยยูล่าก็บอกว่าพวกเธอเนี่ยเหมือนจะเป็นคนที่ปล่อยวางอะไรไม่ค่อยได้นะก็ไม่ต้องกังวลอะไรไปหรอกเดี๋ยวมันก็ถึงเวลาแล้วก็สถานที่สำหรับการแก้แค้นในแต่ละอย่างเองอะแต่ยังไงซะตอนนี้ฉันก็ไม่ได้อยู่ในอารมณ์ที่จะแก้แค้นอะไรนะก็เก็บมันไว้ก่อนแล้วกันYou need to be in the right mood for vengeance. I already have a long list of vengeance to exact. Even if I wanted to begin now, I'd have to start in the right order. Who knows how long it will be before I get to you? Well, if you have so much to take care of, wouldn't it just be easier to give us a clean slate? Absolutely not. Stealing my targets, calling me a ruthless ruler, and suspecting my uncle.All worthy of vengeance in my eyes. ไพมอนก็ถามว่าถ้าเธอมีคิวที่ต้องแก้แค้นเยอะขนาดนั้นนะ ก็ทำไมไม่แบบว่าเหมือนเอาเราออกจากลิสต์การแก้แค้นของเธอไปซะเลยล่ะมันจะดีกว่าไหมยูล่าบอกไม่ได้หรอกนะเธอแย่งเป้าหมายของฉันก็คือพวกฟาทุยเรียกฉันว่าruthless ruler นะแล้วก็สงสัยลุงของฉันทั้งหลายนั่นน่ะสำหรับฉันแล้วมันในสายตาของฉันแล้วมันควรค่ากันต้องแค้นที่ต้องชำระทั้งนั้นน่ะ But you needn't worry, at least not whilst we're investigating this matter. I'm sure you're familiar with the phrase, a man of moral integrity fears no slanderous attack. If Uncle Schubert didn't commit any wrongdoing, then any such investigation will prove fruitless. But if he did commit a wrongful act, then he should bear the full punishment.I'm sure you understand. Good. Now, there are two key points that aristocrats attach great importance to. Your manner of speech and your bearing. เขามีคำว่า aristocrat นะครับ aristocrat ใช้เยอะมากเลย Let's begin with your manner of speech. Aristocrats have a very unique way of carrying conversation, even with mundane daily topics.Oh, Paimon's already learned some unique conversation. Mark my words, vengeance will be mine! Mark my words, vengeance will be mine. ยูล่าปวดหัวเลย Not even close.And besides, it sounds strange. Hey! Paimon learned it from you! And didn't you say not to call others strange? It seems you don't respect the rules of your own clan. No, I've no need to trouble myself with such frivolous formalities. Here, allow me to demonstrate. For example, when greeting a friend, you could say,As the morning dew greets the coming dawn, so do I greet you, my dear friend. As the morning dew does what now?
However, such a phrase may only be used during the morning hours. Also, the party with whom you're speaking must be of approximately the same status as you. Morning dew is not uncommon, so it expresses that friendship should not be measured by value, yet also suggests that friendship between aristocrats is pure like water. นี่เขาก็สอนเกี่ยวกับมารยาทของชนชั้นสูงแล้วก็คำพูดภาษาที่ใช้อะไรก็อาจจะแบบซับซ้อนหน่อยนะครับมีเรื่องราวของมันนะ Oh, no. You must be prudent with your words. Calling someone a good friend could easily offend them. But didn't you just say my dear friend in your example? Paimon's confused. Yes, I did. But you must know in the Lawrence family, dear friend is a set phrase that can only be used towards certain friends with whom one is acquainted, but not particularly close. It sounds much more pleasant to call an acquaintance a dear friend. So, another thing to remember. Aristocrats are concerned with face and being polite. However, if you were to use dear friend to address an intimate friend, the recipient would think that you were deliberately trying to estrange them. This is only the first step in making a greeting. After addressing one another, you then exchange courtesies. Wait. This is all too abstract. Perhaps it would be better if you gave some real-life demonstrations. Ah. Very well. Come with me. We'll choose some bystanders to converse with. จะต้องแบบมีการแซมเปิลตัวอย่างนะฮะเดี๋ยวอ่านแชทกันหน่อยนะครับสวัสดีนาริด้วยนะครับสตามิบอกว่ายาวหน่อยนะตอน 2.1 ได้ C1 2.5 รอบแรกได้ยาเอะใน10มีการันตียินดีด้วยนะครับตอนไรเดนมาร์กแอบหวั่นๆว่าจะหลุดเรทหรือเปล่าเลยจัดรายเดือนไปรอบที่2กลัวหลุดแล้วอยากลุ้นแต่ก็ได้จริงดีใจแบบดีใจกว่าตอนได้ยาเอกกับอาวุธประจำตัวซะอีกก็ยินดีด้วยนะครับยินดีด้วยได้ตามเป้าหมายนะโอเคคุยกับชาวเมืองนี่เป้าหมายนอร์แมน Oh, you're Eula of the Lawrence clan, right? This can't be good. You there, lowly laborer. You stand in the presence of a member of the illustrious Lawrence clan. I have words for you. นี่คือเรียกคนอื่นว่า lowly laborer โอ้โหดูถูกคนอื่นมากเลย Please acknowledge the glory bestowed upon thee by the nobility. What comes next? Oh, right. By solemnly kneeling to the ground with utmost sincerity. เนี่ยคือเป็นคำของชนชั้นสูงที่ดูจะแบบดูถูกคนอื่นนะครับ I can't make heads or tails of anything you're saying. Hold on. What did they always teach me? อันนี้เขานึกถึงสิ่งที่ตระกูลสอนยูล่านะ Whenever a dispute arises, protection of your family's prestige and dignity always takes precedence. Got it. As a lowly commoner, you shall maintain absolute reverence when speaking with those under which you so graciously toil. How dare you speak in such a manner? Is everyone from the Lawrence clan so strange? The days of the Lawrence clan's tyranny have long passed. I don't care what you're trying to do. Just beat it. Like I said, I don't care what you're doing. I have nothing to say to any member of the Lawrence clan. And here's a word of advice. I wouldn't be caught dead walking too closely with any one of their like in Mondstadt. If that's all, I'll be going. I'm afraid I won't be able to control myself if we talk any longer. นี่ชาวเมืองบอกฉันคงจะไม่ทนไปมากกว่านี้นะถ้าเราคุยกันคือเริ่มขึ้นเพราะว่าภาษาที่ยูล่าใช้มันเหมือนแบบภาษาชนชั้นสูงที่มันจะดูถูกชาวเมืองว่าเป็นคนที่ต่ำกว่าอะไรประมาณนี้มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าก็เหมือนเป็นนะมันก็เป็นภาษาของตระกูลลอเรนที่สอนเขามาก็ชาวเมืองก็แบบอะไรเนี่ยมาดูถูกกันอย่างนี้ได้ไงเป็นคนเหมือนกันนะแต่มีบอกว่าลูกสาวคนรองนะดีจ้า Hey! Don't leave! Halt! Mark my words. Vengeance will be mine. ดูยูล่าทำหน้าเชิดอีกแล้ว
นะครับพูดประโยคประจำตัว Wow, the Lawrence name really does carry a terrible reputation. Never mind him. I could have predicted as much. Let's find someone else. เหยื่อคนต่อไปเลโน You there, lowly toiler. You stand in the presence of a member of the illustrious Lawrence clan. I have words for you. Please acknowledge the glory bestowed upon thee by the nobility, and solemnly kneel to the ground with utmost sincerity. Huh? Why don't you respond? According to the custom, I must wait until you kneel completely before I can say the next words. Right. I mustn't look at you too long, or I'll be drawing more attention to our difference in status. Oh dear, I've already stared at you for quite a while. Fine. You may spare yourself the formality of kneeling, as it may be a little inconvenient. I shall continue. Oh, wait. I think there's a line for people with rude attitudes in this situation. Hey, stop bothering me or else I might say something you wouldn't like to hear. Then again, I've got no words for anyone from the Lawrence clan. Again? What's with this attitude? Yes, I don't think his attitude will change. If I keep grandstanding like this, the outcome won't be good. Let's try to find someone else to talk to. I'll remember your unwillingness to comply. Mark my words, vengeance will be mine. ไม่รู้จะสงสารชาวเมืองหรือจะสงสารยูล่าดีนะฮะสวัสดีแคปคุงด้วยจ้า You there, lowly worker. Yeah, I've already heard it all before. Look, just spare me the time. Our answer's always the same. We've got nothing to say to the likes of you. นี่คือภาษาของลอเรนซ์นะครับเป็นชนชั้นสูงเนี่ยดูถูกโชคชาวเมืองคนทั่วไปแต่โดนชาวเมืองตอบกลับจริงๆนะทุกคนเลยว่าพวกเราไม่มีอะไรจะพูดแล้วก็ไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับคนของตระกูลลอเรนซ์หรอกนะแบบรังเกียจด้วยซ้ำนะ I mean, seriously, can't you just take a hint? Please calm down. We don't want to cause any trouble. I know she's a knight of Favonius, and that the knights wouldn't misplace their trust, but the name Lawrence carries too much weight with it. Even to this very day, the descendants of the Lawrence clan are still scheming to reclaim Mondstadt and reinstate their aristocratic rule. And if that wasn't enough, here you are purposefully using their awkward way of speaking just to put on an act? Don't you care for the feelings of us ordinary folk? You have a point. But mark my words, this transgression will not go unnoticed. Huh? You want to fight? Listen here. I may be no match for you, but I'll be sure to lodge a complaint with the Knights of Favonius. I'm sorry, but I want her to understand that I'm serious. Listen here. If you don't want things to get more unpleasant, then you'd better just stop. Forget it. There's no point in quarreling any further. Let's go. It's all right. This happens quite often. Let's find someone else to talk to. Paimon thinks we've seen enough now. Let's just stop. Actually, Paimon thinks we should apologize for asking you to demonstrate for us. We had no idea the feelings between the Lawrence clan and the people of Mondstadt were so bitter. What can we do? The Lawrence name is already a dirty word among every household in Mondstadt. Even 3-year-olds know the story. I see this kind of attitude all the time. Don't worry. What with me being a knight of Favonius, they're usually willing to speak a few words with me. Perhaps my aristocratic manner of speech provoked them today. Believe me, it's not a big issue. So this is the way things are normally for you? There's no need for them to direct their anger at you personally. That's the way things are. Perhaps it's just fate for those who have made mistakes. Accepting punishment is only fair, right? But when your family has committed atrocities, I'm afraid there's no easy path to reconciliation. As memories are carried in the city breeze,
The faults of such grievances are passed from one generation to the next. It is now my turn to bear this burden. At least I have a means of living a relatively normal life compared to the elders of my family. I have nothing to be discontented about. Yeah, why were you so willing to try and demonstrate for us? Oh, that reminds me. That last person will not escape my vengeance either. Let's leave it at that. Just think of it as something I like to do. But unfortunately, you probably didn't learn much from those conversations. It seems we have no other choice but to find more people to talk to. No need! Besides, the Traveler's pretty sharp, and nothing gets in our way on an adventure. Paimon thinks we got the gist of it now. Right? Right? We'll just have to roll with it for now. Let's just keep Eula from getting anyone else riled up. Well then, I'm glad you learned something. You're already halfway toward mastering aristocratic conduct. A proper manner of speech is more aesthetic than anything else. It stems from their taste for refinement. But we must also practice your bearing. I have a very effective way of training for this. Come with me to Dragonspine. เขาบอกให้ไปฝึกกันที่ Dragonspine โอเคเดี๋ยวดูแชทกันหน่อยนะครับ นาริบอกว่าตอนนี้กำลังเล่นเกมกับเพื่อนอยู่นะแบบสิ้นคิดมากเลยนะโอเคซาโตมิบอกว่าลองไปตามเนื้อเรื่องมังงะต้นตระกูลยูล่าสงสารยูล่าโอเคโนเนมบอกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ป่ะ Go to Dragonspire for aristocrat conduct training ไปฝึกมารยาทกันที่นั่นเหรอมารยาทของชนชั้นสูงมันจะเป็นยังไงโอ้เรายังไม่ได้เปิด Dragonspire โอ้เย่ไปยังไงดีไปทางนี้แล้วกันตอนนี้พลังงานต่ำมากนะครับพี่เดชพลังงานน้อยอยากได้เรดบูสักกระป๋อง น่าจะช่วยได้ไม่มีซะด้วยสิโอ้โหไอตัวนี้ Right now. Emerge. Right here. I'll protect us. Oh, hi. Go, Barbara, go. Oh, huh. Oh, huh. Hi. Hi.เขาจะสอนเรื่องความหนาวนะครับซับซีโร่คลายเมทนะครับก็เป็นเรื่องของอุณหภูมิในโซน Dragonspire แหละสมัยก่อนนี่ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าปวดหัวไปเลยนะแต่ว่าเดี๋ยวนี้เป็นเรื่องเล็กไปมากครับเพราะเราไปเจออะไรที่โหดกว่านั้นไปเปิดจุดเทเลพอร์ตสักหน่อยแล้วID ลูมีนเนี่ยยังไม่ได้มาเคลียร์เควสที่ Dragonspire นะครับก็เลยยังไม่ได้เปิดวาร์ปอะไรไว้เลยอะไรนะโซตามิบอกต้องปีนเป็นแมงมุมแล้วเสือดาวเหรอ อะไรคือเสือดาวขอ how to เก็บคูลัสที่หลี่เย่หน่อยรู้สึกเกลียดภูเขามากเลย
โนเนมมีกี่เขาเนี่ยมีหลายแบบนะครับมีหลายชื่อน่าจะชอบชื่อโนเนมใช่ไหมแบบมีไอคอนไม่มีไอคอนอะไรอย่างเงี้ยครับก็ตัวหนังสือสวยดีนะ How to เหรอไม่มี How to เป็นพิเศษนะพี่ได้จะบอกว่าก็1เปิดแมป t w a t Interactive ของทางเกนชินนะครับแล้วก็ไล่เก็บไปแต่ส่วนใหญ่ในลีเว่เนี่ยก็จะมีการวางGeoculus แบบต้องใช้ธาตุตัว Traveler ธาตุหินนะแล้วก็วางตัวโอ่งหรือตัวไอ้วัตถุหินของเขาอะนะครับแล้วก็ปีนเอาอะไรเงี้ยมีไม่น้อยเหมือนกันนะที่ต้องใช้การปีนใครไม่มีเวนติไม่มีคาซึฮะไม่มีลิฟอาเบโดไม่มีจงหลีเนี่ยก็ใช้นักเดินทางธาตุหินได้นะครับอุ้ยเดี๋ยวนะอยู่ใกล้ๆเทเลพอร์ตเราจะไม่หนาวด้วยนะสวัสดีเรด้วยนะครับเสียงดูเหนื่อยจริงวันศุกร์พลังงานเหลือน้อยใช่เดี๋ยวยังดีว่าพรุ่งนี้ได้หยุดนะแต่ว่าเหนื่อยจริงๆอ๋อเสือดาวอ๋อรู้ละ นารีบอกว่ารู้สึกชามาไวคงแบบชินกับการรอคอยอ่านนะก็มาก็ดีนะยังแต่มันยังไม่มานะมันยังไม่มานะครับยังอีกหลายวันเลยทีเดียวใช่ไหมก็น่าจะเป็นแพทหน้าใช่ไหมครับเดี๋ยวเราก็ดูเวลาจากตู้กันก็ได้ก็คือเหลืออีก17วันอีกครึ่งเดือนกว่าเลยนะอีกครึ่งเดือนกว่าก็พี่เดว่าก็ไม่เร็วไม่ช้าสักทีเดียวไหนนี่อยู่ล่าอยู่นี่ It's so cold. Does aristocrat training really need to be done here? If you wish to truly achieve the dignified conduct of an aristocrat, you must learn to remain composed and elegant even amidst harsh conditions. For example, you can see that part of the path up ahead is quite difficult to traverse. But a well-trained aristocrat would not only effortlessly proceed forward, but do so without a stain on their garment and their elegance fully intact. นารีบอกว่ามาก็ดีเนาะชิวๆนะครับน่าจะชินแล้วแหละผมก็รอให้คนบางอ๋อ Hyman thinks we've left the realm of aristocrats and entered the realm of adventuring. Compared to what we've already seen, this should be a piece of cake. This is where you can finally apply some of your adventuring knowledge. You look pretty confident this time. All right, let's get started. Remember, you must be graceful and elegant. Don't get knocked or launched into the air. That would be most unsightly. May take damage นี่ไงได้ไหม Windblade! ให้หลบสิ่งกีดขวางครับครับอ๋อ Not bad. A lot better than I had anticipated, at least. Hyman almost didn't make it through. Whew. Good thing we didn't get stuck. So, are we aristocrats now? Don't flatter yourselves. We've only just begun. This scenario was relatively simple. In the face of a real battle, one would seldom have a chance to stop and evaluate the situation. โอเคเดี๋ยวดูแชทหน่อยนะครับประมาณวันที่30ของเดือนมั้งนะ
เคยฟังเกนชินหมอลำไหม โนเนบอกว่าไพมอนจะเป็นลาสบอสก็ได้ดูจากลายเสื้อนะครับสนุกของโยสนุกมากโอเค โอเคป่ะ There's a ley line monolith just up ahead that will attract nearby monsters. True elegance is the ability to calmly yet swiftly make decisions in the heat of battle. My family set only the highest expectations for me, even as a child. Let's proceed, shall we? ไหนจำไม่ได้แล้วนะเควสนี้เราเคยทำอะไรมันนานมากนะครับ ไปยังเทรนนิ่งโลเคชั่นThis is the ley line monolith. Go ahead, activate it. But be careful not to get launched into the air or frozen while fighting. That would be most unsightly. Be gone! Right now, emerge. You're toast! Come on out, right now, right here. I'm always watching. Emerge. โอ้เยี่ยม Well done. Your performance was most impressive. And you managed to remain calm even in these grueling dragon spine surroundings. I'm starting to wonder if even I could have done the same. Given such an outstanding performance, it seems there is little left for me to teach you. Like Paimon said, adventuring is our specialty. So, that's it for our training, right? Then let's get out of Dragon Spine before Paimon turns into a popsicle. Hold on. I was commending the traveler's performance just now. You, on the other hand, seem to have made no progress at all. โอ้โหยูล่าบอกฉันชมเมื่อกี้ฉันชมนักเดินทางนะแต่ว่าไพมอนเธอในทางกลับกันเนี่ยเธอไม่มีการพัฒนาเลยโอ้โห What? You mean Paimon was also part of the training? Yes, of course. You were frantically flying and dashing about throughout the entire thing. Not an elegant sight at all. Did you even listen to anything I was trying to teach you? Yeah, that's it. It's too cold here. Besides, Paimon was paying attention to the traveler. Whatever the reason, not heeding my instructions. A cause for vengeance, perhaps. Now, drink this. Huh? What is it? Are you trying to poison Paimon? นาวนี้บอกว่าผมขอเดาเป็นไปได้ไหมว่าชามอาจจะเจอยักษ์สายอีกตนก็อาจจะเป็นไปได้นะครับเรายังไม่รู้ว่าจะมีเนื้อเรื่องอะไรนะ Certainly not. It's warm milk. Didn't you just say that you were freezing? Drink it and it'll help warm you up. Oh, thank you. Are you still planning on the whole vengeance thing? If I wasn't, then why would I care about you being cold? If you turned into a Paimon popsicle, that would ruin my plans for vengeance now, wouldn't it? So, dear friend, don't die on me out here. Paimon knew something was off. All in the name of vengeance. No need to thank me. Now then, given that your training is complete, it's time we return to Mondstadt. Our last step will be preparing a cordial gift to present to my uncle when you meet him. I already have something in mind. Let's pay Sarah a visit at Good Hunter. เดี๋ยวขอไปอยู่ใกล้ๆกองไฟนิดนึงนะฮะโอเคนาวรีบอกว่าไพมอนน่าสงสาร โนเนบอกว่าไพมอนต้องแปลงร่างเป็นปีศาจไปกัดยูล่าใช่เหรอไม่สิ เป็นความแปลกของยูล่านะคือยูล่าเนี่ยเอาจริงๆพี่เรียกว่าดีหมดเลยนะแต่ว่ามันก็จะต้องมีข้อเสียอะไรบ้างนะครับเช่นอย่างเงี้ยความแบบ
ความเป็นชนชั้นสูงการพูดแบบแปลกๆทำให้คนรู้สึกว่ายายนี่แบบเป็นคนยังไงอะไรเงี้ยนะก็ช่วยมาเบรกความสวยงามความสง่างามความเท่ของบุคลิกของเธอก็มีอะไรที่แบบมาหักลบทำให้ดูเป็นมนุษย์นะครับไม่สมบูรณ์ในทุกๆอย่างเกินไปป่ะกับมอนสเตอร์ไปเตรียมของขวัญให้กับคุณลุงนะครับจะต้องไปเยี่ยมคุณลุงของยูล่ากันไพมอนพัฒนาอยู่น้องกินเก่งไง ใช่แล้วVengeance will be mine อ้าวนั่นมันแอมเบอร์นี่กินเกยอย่างเดียว Oh, hey, Eula. I see you've met the honorary knight. We meet again, Amber. Seems we're just bound to run into you these days. Well, I just got back and was thinking about grabbing a bite at Good Hunter. But now that you're here, why don't we all eat together? ทำไมเราไม่กินข้าวด้วยกันเลยล่ะ Very well. It's been some time since we've last shared a meal together. Come, take a seat. We can discuss my uncle's gift while we eat. Yes? Is there something else you'd like to order? Could you please prepare a serving of my uncle's favorite, gebratenes Fleisch mit Sauerkraut? We'll take it as a gift to him later. Coming right up. It'll take some time to prepare. I'll have it here at the counter once it's ready. Hold on a moment. Is this satisfying salad also something that Amber ordered? No, she didn't order it. But because she didn't order any vegetables, I thought I'd throw in a salad on the house. You know, to contrast all the meat dishes. So, we clearly didn't order this, yet you prepared it without authorization. Mark my words, this transgression will not go unnoticed. You're gonna take revenge on her for giving us a free salad? ไอ้บอสบอกว่าคือยูล่าพูดเรื่องว่าเอ๊ะเราสั่ง satisfying salad ด้วยเหรอซาร่าก็บอกว่าอ๋อเปล่าหรอกฉันเห็นเธอสั่งแต่พวกจานเนื้อฉันก็เลยเหมือนแบบเพิ่มสลัดลงไปน่ะเหมือนไพมอนก็เลยแล้วยูล่าก็ไม่ค่อยพอใจแบบว่าเอ๊ะเธอทำมาโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเราอะไรประมาณนี้นะก็จะจำความแค้นนี้ไว้อีกแล้วไพมอนเลยแบบเดี๋ยวนะเธอจะแก้แค้นซาร่าที่ให้สลัดฟรีเราเนี่ยนะ You should know me by now. That's the kind of villainous character I am. ซาร่าตอบเลยว่าอ้าวเธอน่าจะรู้จักฉันแล้วนี่นั่นแหละความเป็นตัวร้ายของฉันเลยแหละ Well then, please wait a moment while I get the dish for your uncle started. โอเคเดี๋ยวนะครับดูแชทกันหน่อยนะครับแชทกันสนุกเลยโซตามิบอกยูล่าน่ารักสวยเท่มีทุกอย่างแล้วก็จุดเด่นน้องซึนใช่เลยนะครับอะไรนะน้องสามารถจับฮิริชูมากินได้ไม่ใช่ละไพมอนไม่น่าจะกินฮิริชูนะกินไปเรื่อยๆขอให้น้องอ้วนเดี๋ยวนะท่านจอมมาร ไพมอนไม่อ้วนไพมอนกินฮิริชูนะไปเอามาจากไหนความหมายของยูล่าหนูไม่ชอบกินผักเป็นไปได้เดี๋ยวเรามาลองดูกันต่อ Delicious unauthorized delicacies. Sarah will pay for this. Why would you choose gebratenes Fleisch mit Sauerkraut as a gift for your uncle? Paimon's never even heard that dish before. This dish isn't actually on Good Hunter's menu. Only long-standing patrons such as my uncle would know about the dish. The old aristocrat seemed to take a liking to it. Because of the sour flavor of the sauerkraut, not too many people are fond of it these days. I guess it's become less popular over time. Eula treated me to the dish once, and I couldn't even finish a bite. I've nicknamed it gebratenes Fleisch mit Vengeance ever since. คือมีการถามกันถึงว่าเอ๊ะทำไมสั่งเมนูอันนั้นไปฝากลุงของยูล่าล่ะดูแล้วเป็นอาหารที่ไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยยูล่าก็บอกว่ามันเหมือนมันอยู่บนเมนูของร้าน Good Hunter นะแต่ว่า
เหมือนพวกชนชั้นสูงก็จะชอบกันอะไรเงี้ยอาหารที่แบบเหมือนเป็นเมนูลับแต่แอมเบอร์บอกว่าจริงๆแล้วว่ารสชาติของมันอ่ะแบบมันกินยากมากเลยแอมเบอร์เองก็ยังกินไม่ค่อยได้นะแล้วก็ตั้งชื่อใหม่ให้มันด้วย แล้วก็บอกว่าไม่อร่อยว่ากันเถอะมันก็เลยหายไปจากความนิยมแล้วก็ไม่ค่อยได้ยินใครสั่งเพราะว่ามันแบบรสชาติไม่ถูกปากชาวเมืองอะไรเงี้ยนะ I never expected us to have such completely different tastes in food. If I weren't in such a good mood, I'd say that constitutes grounds for transgression. Of course not. It's hard to find someone in Mondstadt that attracts contempt as much as she does. It's fine when you're just joking between us, but I'm afraid our honorary knight might misunderstand you. Eula's always talking about vengeance, but that's just how she is. It's nothing you should take too seriously. นี่แอมเบอร์บอกว่าแอมเบอร์บอกกับยูล่าว่ามันการที่เราพูดเล่นกันเนี่ยมันจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจเธอผิดได้นะซึ่งแอมเบอร์ก็เลยอธิบายเราว่ายูล่าเนี่ยชอบพูดอะไรเกี่ยวกับการแก้แค้นแต่นั่นก็เป็นเพราะเธอเป็นของเธออย่างนี้แหละมันไม่มีอะไรที่เราจะต้องไปกังวลนะ But I am serious, and I'll remember every transgression committed against me. It's no wonder so many people dislike you. Paimon's starting to realize that Eula is actually a very good person. There's no need to be so awkward when you want to say something nice. Listen, you've never been labeled as a social pariah, have you? Well, no? สวัสดีพีคนะครับดูแชทกันนะไหนในแชทว่าไงกันบ้างโนเนมบอกว่ากว่าประเทศสนาย่าจะมาคอมจะพังไปก่อนสู้ๆนะครับนารีบอกว่าไพมอนคือเพื่อนที่ดีที่สุดของนักเดินทางเจออะไรที่กินได้ก็กินอย่างเดียวเลยสเนสมาคอมพังก่อนใจเย็นๆโซตานีบอกว่าไม่ต้องสเนสหรอกครับเนธแลนด์น่าจะบ่รอด พี่เดว่าเดี๋ยวเขาน่าจะมีวิธีการ optimize อะไรกันให้ดีขึ้นนะเมื่อเมืองมันมามากขึ้นก็คงมีการพัฒนาแก้ปัญหาอะไรบ้างแหละนะครับอาจจะมีวิธีการแบบแยก memory หรืออะไรที่ดีกว่าการโหลดทั้งเกมเพิ่มไปเรื่อยๆเราก็รอดูกันเปลี่ยนใช้ ASUS โอเคพูดเรื่องคอมพิวเตอร์กันนะไปต่อ So that's why you wouldn't understand how hard it is for a bad person to try to be good. It's impossible for me, and I have no intention of acting like a good person. All right, no need to look so sullen. I'm just kidding. Come on, let's eat. The food is getting cold. Oh, I'm stuffed. I'll see Sarah about the bill. No need. I've left the mora under the plate. If you try to settle it with her in person, she won't accept payment for the salad. Don't underestimate my ability to exact revenge. Sarah won't get the upper hand this time. All right, next you should pay my uncle a visit. He has a small camp at the top of the mountain near Springvale. He usually whiles his time away there when there's nothing else to do. Aren't you coming with us, Eula? I'm afraid that wouldn't be very convenient for me. It'd be better if you two went alone. Yes. Please do remember to pick up the dish from Sarah. I still have more recon to do in the wilderness. Well, until next time. Let's meet again. What an interesting bunch you are. ตอนนี้เราต้องไปต่อนะครับเอาอาหารไปฝากคุณลุงยูล่า Here, the gebratinous Fleisch mit sauerkraut is ready to go. Be sure to eat it while it's hot. Otherwise, the flavor will be spoiled. กินตอนร้อนๆนะจ๊ะชื่ออาหารยาวมากนะครับGaberesnes Fleisch mit Sauerkraut โอ้ชื่อยากมาก And by the way, don't worry too much when Eula says strange things. She's actually a very good person. Paimon's been meaning to ask. No one could stand the sight of Eula when she was trying to speak with the others in Mondstadt earlier. But she seemed to get along fine with you and Amber just now. What's up with that? The people of Mondstadt don't take kindly to anyone bearing the Lawrence name. They are unable to see past her family, therefore they don't actually see Eula for herself. So no matter what Eula tries to do, it's seen as a wrongdoing. It essentially strips the meaning of anything she tries to accomplish. How come you're able to see Eula differently then?
Well, when she joined the Knights of Favonius, it caused quite an uproar. Many people signed a petition demanding that the Knights reverse their decision. At the same time, numerous members of the Lawrence clan crowded the entrance of the Knights of Favonius headquarters, clamoring for Eula to give an explanation. Whoa, so both sides were unhappy. That's right. So you can imagine how determined Eula must have been under such circumstances. But thanks to Grandmaster Varka and the unwavering attitudes of others in the Knights of Favonius, they were able to quell the unrest. Tensions still remain beneath the surface, I'm afraid. ตรงนี้มีการพูดถึง Grandmaster Varka ด้วยนะครับอีกตัวละครหนึ่งนะที่เรายังไม่เคยเจอนะโอเคดูในแชทกันหน่อยนะครับไปใช้โนเกียแทนดีไหมเดี๋ยวก่อนอันนี้น่าจะ ASUS หมายถึงมือถือหรือคอมพิวเตอร์นะ ASUS มีทั้งมือถือและคอมพิวเตอร์เลยตอนนี้ใช้ Acer เล่นลื่นดีนะไม่เท่าพวก ASUS โนเกียก็ดีเหรอโนเกียเดี๋ยวนี้ก็เล่นไหวใช่ไหมครับโนเนมบอกจะเป็นยังไงเมื่อเอเธอร์เจอกับลูมีนจริงๆพี่เด็กเรียกว่าอีเธอร์นะจริงๆอีเธอร์นะอีเธอร์เจอกับลูมีนแล้วไพมอนจะคุยกับใครจะอยู่กับใครจะเป็นเพื่อนที่สำคัญใครจะพาไปกินของอร่อยโซตามิบอกว่าผมกะว่าจะไปใส่แรมเพิ่มด้วยแรม8ก็ลื่นดีนะไม่อยากทิ้งไพมอนถ้าเราทิ้งน้องต้องเป็นยาจกแน่ๆ ไร้นามคุงผมว่าถ้าเป็นแบบนั้นท่านไร้นามพิมพ์มาผมว่าน่าจะลากไพมอนไปด้วยเหมือนเดิมนั่นแหละลื่นได้ไงแรม8โนเกียรุ่นตำนานโอเคนะฮะคุยกันสนุกสนานเลยทีเดียวในแชทนะครับไปดูกันต่อ In the eyes of the people, she's a stain on the Knights of Favonius, and in the eyes of the Lawrence clan, she's a disgrace to her family. But she simply fulfills her duty as a knight, silently helping one person after another, myself included. People like Eula should be approached with care and understanding. She could stand to be treated a little more fairly. I believe a day will come when things will get better. Once everything's settled, we should go talk to Eula again. Paimon thinks we know how to communicate with her now. I'm glad. I think that would make her very happy, though she might not ever admit it. Take care. Please come again. ซาร่าช่วยอธิบายเกี่ยวกับยูล่าให้เราเข้าใจเธอมากขึ้นนะคือเขาบอกว่าจริงๆยูล่าเป็นคนดีไม่ต้องอย่าไปสนใจวิธีการพูดของเธอเลยนะแล้วก็เขาก็พูดถึงว่าคนมอนสเตอร์ส่วนใหญ่ก็ได้ยินชื่อใครเกี่ยวข้องกับตระกูลลอเรนซ์ก็เกลียดไปหมดแล้วนะเพราะว่าเรื่องในอดีตคนไม่สามารถจะมองผ่านเรื่องในอดีตไปได้แล้วก็ไม่ยอมมองยูล่าที่ตัวของเธอนะไปมองที่ตระกูลเชื้อสายก็เข้าใจได้นะครับซึ่งเขาก็บอกว่าตอนยูล่าไปเข้าร่วมกับอัศวินฟาวเนียสเนี่ยก็เรียกว่าโดนประท้วงจากทั้งสองด้านเลยเพราะฝั่งตระกูลของลอเรนซ์เองก็ออกมาเรียกร้องให้ยูล่าออกมาอธิบายเพราะว่าตระกูลลอเรนซ์ก็ไม่พอใจในเรื่องนี้นะส่วนคนมอนสเตอร์ก็พยายามจะบอกให้ทางฟาวเนียสเนี่ยไม่อนุญาตให้เธอเข้าร่วมกับกองอัศวินเรียกว่ายูล่านี่โดนปัญหาจากทั้งสองทางเลยทีเดียวก็น่าจะได้แกรนด์มาสเตอร์วากาเข้ามาช่วยระงับเหตุในตอนนั้นนะแต่ทางซาร่าก็บอกว่าแต่ความไม่พอใจของคนก็น่าจะยังคงมีอยู่เพียงแต่อาจจะไม่ปรากฏออกมาให้เห็นแบบตรงๆเท่านั้นเองนะครับโอเคโซตาบิบอกโนเกียรุ่นตำนานส่วนตัวก็ว่าลื่นนะเดี๋ยวมีงบจัดของดีแน่เลยโอเคปิดเรียนแล้วทำไงต่อได้เวลาตัดคลิปที่บ้านจัดงานเอายาวๆเลยสู้ๆนะครับไปสปริงเวลไปหาชูเบิร์ตนะครับลุงของยูล่าเพื่อที่จะเอาของไปให้เรากำลังพยายามจะมาตรวจสอบนะครับว่าเรื่องที่เขาบอกว่าลุงของยูล่าเนี่ยไปเข้าร่วมกับฟาทุยเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่ายูล่าก็ยังคิดว่าน่าจะยังไม่เชื่อนะครับว่าลุงของตัวเองเนี่ยไปเข้าร่วมอะไรแบบนั้นเราอยู่กันใน Story Quest ของยูล่านะครับปกติเนี่ย Story Quest นี้จะเข้าเล่นได้แต่ต้องมี AR 40เฉพาะในช่วงอีเวนต์พิเศษเนี่ยที่มีเนื้อเรื่องที่เกี่ยวข้องเกมก็เลยลด
ขั้นของการเข้าร่วมลงมาที่ 28 นะครับทำให้พี่เดชซึ่งอยู่ที่ AR35 เนี่ยเล่นได้ไม่อย่างนั้นนี่เรียกว่า ID อื่นนอกจาก ID หลักเนี่ยพี่เดชยังไม่มี AR สูงกว่า 35 เลยก็เลยยังไม่ได้เข้าเล่นพวก Story Quest ของตัวละคร Limited ต่างๆเท่าไหร่อันนี้ก็ถือว่าเป็นความบังเอิญจริงๆนะครับ Story Quest ของยูล่าเนี่ยพี่ได้เคยเล่นมาแล้วรอบหนึ่งก็แค่รอบเดียวเท่านั้นใน ID เดียวเท่านั้นนะครับก็จำไม่ได้แล้วนานมากละสู้ๆนะครับสู้ๆอ้าวนี่ไงคุณลุงของยูล่ามาอยู่ตรงนี้คนเดียว The tent seems to be pretty tattered, but there's a really fancy chair. Could this be another aristocratic custom? Ah, it's you again. I thought I had rid myself of you two. Magnanimous. Yes, indeed, that is true. Very well. I'm certainly not one to be narrow-minded. I'll overlook your previous misconduct for now and listen to what you have to say. Wow, this guy thinks so highly of himself. Ah, a kindred spirit, I see. Yes, we must resist the blundering knights of Favonius. You are true and principled. Impressive. My intentions were to test your humility. It appears you have become well versed in our etiquette. Oh, so he was testing us. Sheesh, what an ordeal. Your conduct is satisfactory. I must say, such progress in such a short time is practically unfathomable. เขาบอกว่าเขาทดสอบเรานะครับทดสอบความอารมณ์ขันของเรา If I may ask, from whence did you learn such a civilized manner of speech? ก็ถามมาว่าเราไปเรียนรู้ภาษาของตระกูลลอเรนซ์พวกนี้มาจากไหนกัน Ah, good. Very good. You are bright. And compared with the common folk of Mondstadt, you certainly have potential. If you were of aristocratic blood, your prospects would be promising indeed. By the way, we brought a gift. Paimon means we would like to present you with a small token of our goodwill. Could this be? Gebratenes Fleisch mit Sauerkraut? It's evident that your sentiment is genuine. As a young person nowadays, only with no small effort could you achieve such a dish. It's been so long since I dug into a big, tasty... I beg your pardon. What I mean to say is, since it's nearly mealtime, I shall partake. คุณลุงยูล่าดูแฮปปี้กับอาหารที่เรามาฝากด้วย Ah, yes. This aroma, just as I remember it. And this exquisite sour flavor. A delicacy that only us noblemen and women could appreciate. Now even Paimon's starting to wonder what it tastes like. I acknowledge your genuine goodwill. Such sincerity must certainly imply that you come bearing a request. Wait, so you've come to know of this too? It was meant to be a family secret. Well, considering your meticulous etiquette, you must be a talent of unusual fortitude. I'm willing to place my full trust in you. Please, come with me. We happen to be in need of competent fellows like yourself. To see some friends from a distant land. They have offered their assistance in restoring the Lawrence clan to its former glory. นี่เขาบอกว่าไปเจอเพื่อนกันเถอะเขาจะช่วยเรากอบกู้ชื่อเสียงของลอเรนซ์แคลนกลับมารุ่งเรืองอีกครั้งนะแล้วก็ชวนเราเขา trust เราแล้วเขาบอกเขาเชื่อมั่นในเรานะจากการที่เรารู้มารยาทแล้วก็ภาษานะครับโอเคสู้ๆนะท่านจอมมารนะครับID ต่อไปจะดองโลกหรือเปล่านะครับโซตามิถามมาโนเนบอกประวัติตัวไหนไม่ตับไม่ใช่มิโฮโย นะที่บอกว่าเกนชินทางค่ายไม่ต้องทำอนิเมะก็ได้แฟนคลับทำให้เยอะมากเลยตอนนี้ยังไม่ปวดตับเท่าไหร่อนาคตอาจปวดตับโซตามิบอกว่าถ้าเทียบกับเมะตอนนี้น่าจะแค่ปลายเปิดประมาณตอนที่2 ถึง 4นะครับ
โอเคตอบที่โซตามิถามเรื่องของการดองโลกของตัว AR ก็จะเรียกว่าอยู่ในแต่ละขั้นต่างกันไปที่พี่เดชคิดไว้นะอย่าง ID หลักพี่เดชก็อยู่โลก8ไปแล้ว AR 58ไปแล้ว ID Ether นะครับID Ether ID Free to Play อันแรกเนี่ยจะอยู่ที่โลก3 AR 35 ID Lumin เนี่ยน่าจะอยู่ที่โลก5 AR 45นะครับแล้วก็ ID Ether อันหลังสุดเนี่ยน่าจะไปโลก8เลยนะครับก็เรียกว่าเป็น Free to Play ที่มีระดับโลกที่ต่างกันไปนะครับก็เอาไว้เปรียบเทียบเอาไว้ทดสอบอะไรได้หลายเรื่องปะ So he trusts us solely based on your etiquette. Well then, let's get going, shall we? You'll understand everything in due course. ชูเบิร์ตบอกว่าเธอจะเข้าใจเองตามมาสิ Do you think his friends are the Fatui? แต่ว่า Things will get เธอคิดว่าเพื่อนที่คุณลุงเขาบอกเนี่ยหมายถึงฟาทุยหรือเปล่าเขาบอกว่าถ้าดูพี่เดชอยู่นะครับแล้วเกิดการง่วงเนี่ยก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าคนสตรีมก็ง่วง จะไปเหลือเหรอครับเข้าดันเจียนกันซะแล้วน้ำกับน้ำแข็งเหรอน้ำกับน้ำแข็งอย่างนั้นเหรอคายะสิ Oh, I'm looking forward to this. เราอยากจะไปเล่นกิจกรรมชงชานะครับชงชาชงกาแฟยังไม่ได้เล่นสักทีนะต้องเล่นยูล่าให้จบ Huh? Why have you put on a mask all of a sudden? ใส่หน้ากากเลย Even if they are powerful, our status is much higher than theirs in the land of Mondstadt, and therefore we shouldn't allow them to admire our true faces so easily. I see. good thinking. Paimon thought for sure they'd recognize us. Let's proceed, shall we? I'll introduce you as my guest. As you'll see in a moment, there are many already helping us. I heard that this area had already been purged once by the Knights of Favonius, but it's the only place around Mondstadt that is well concealed and spacious enough. Although it has fallen into disrepair and does not suit the tastes of the nobility, we simply have to make do for now. Sorry, can we walk any faster? Of course not. An aristocrat always moves with... As expected, it's the Fatui! As expected. Because we always see them around the city. They must be very powerful. Huh. Nothing more than foreign ruffians with power and the ability to flaunt it. But they are favorable business. Hold it right there! Who's this? If you really must know, they're my guests. If you happen to offend them in even the slightest, then you will be held accountable by the Lawrence clan. But this matter is of utmost secrecy. We must exercise caution. ดูแชทกันก่อนนะครับรู้สึกจะมีคนติดสอบซะแล้วโอเคนารีบอกว่าเดี๋ยวขอไปนอนก่อนนะฝันดีนะครับไลซเล็กสวัสดีนะครับเซียงหลิงหอกปัตตท้ายหรือฟาวเนียสแลนด์ดีกว่ากันพี่เดชว่าถ้ามีฟาวเนียสใช้ฟาวเนียสก็ดีนะครับช่วยเรื่องพลังงานดีโซตามิบอกบายครับนาริเซียงหลิงถ้าเน้นเก็บอันติไว้ใช้ทำฟาโวเลย
โนเนมบอกว่าต้องขอประทานอภัยท่านสุดทรงเกียรติพอดีกับผมมีสอบขอตัวไปนอน กราบลาโอเคโชคดีนะครับโนเนมนะครับก็สู้ๆนะครับขอให้โชคดีกับการสอบนะโอเคอ่ะตามสบายเลยนะใครจะไปนอนใครจะไปเตรียมสอบก็สู้ๆนะครับมาต่อกันเดเลอร์เหรอพวกฟาทุย You dare question the ways of a nobleman? I don't have time for this. Make way. No need to sound all high and mighty like that. Fine. You may proceed. But they're here with us. They don't dare to question you. Of course, that is the benefit of prestige. In past times, it would be a dire offense to speak to a nobleman in such a manner. We could determine a person's fate with the blink of an eye. And such glory will return to me again before long. Where have I seen this person before? And who, may I ask, is this? We mustn't bring just anyone in here. This is our new ally that I've recently met. They are completely trustworthy. You have the word of the Lawrence clan. Our plans are strictly confidential. It's not wise to bring in an outsider at this time. Furthermore, there's been word that an outlander who joined the Knights of Favonius has been very active in Mondstadt recently. Don't be ridiculous. Besides, my guest is well versed in the etiquette of the nobility. I must treat them with the proper mutual respect. The Knights of Favonius pay no regard to such details. They could never understand the intricacies of our etiquette. And what about this thing? You mean Paimon? Enough! You dare question my word? Need I remind you who it is who has made your activity in Mondstadt possible? Without the support of the Lawrence clan, you would have all been driven out by the Knights of Favonius like dogs. You must immediately offer your sincerest apologies to my friend. You've offended their honor. Fine. I'll take your word and make no further inquiries. Now, to the matter at hand. Did you bring the diagram of Mondstadt's defenses as promised? อะไรเนี่ยไดอะแกรมของการแนวการป้องกันมอนสเตทเหรอ Oh, so that's what's going on here. Yes, of course. Here it is. Let me see. Why is it so poorly drawn? Everything's so squiggly and crooked. And what is this shape supposed to be? Excuse me? I'll have you know that I went to great lengths to carefully draw this map by hand myself. That shape is the symbol of the Knights of Favonius. I see. Crude, but I can make do. Are you able to verify that this is all reliable information? Of course, you needn't worry about that. Don't forget what we agreed upon. The flag of the Lawrence clan will fly above the Knights of Favonius headquarters. The rights to that building, as well as the whole of Mondstadt, belong to the Lawrence clan. Yes, we will both profit from this agreement. There's no use haggling over the details. We will make good use of the intel you provided. Also, be certain not to divulge our identity. There would be diplomatic consequences, you know. Don't worry, this matter is only between you and I. And my new friend here. No one else will know of it. Once this is over, I shall stand atop the Favonius headquarters and rebuke their pathetic rule over Mondstadt. Then, the city and all its people will once again be under the rightful and unwavering rule of the Lawrence clan. Perfect. Just as it once was, and just as it should be. May I remind you once again that we mustn't act rashly. That is all, for now. Very well. Huh?
What are you doing? That's right! It's the honorary knight and their trusty companion Paimon! We're here to crush your evil schemes into dust! Dust! เราเปิดเผยตัวขึ้นมาซะละจะเป็นยังไงต่อนะ So this was all just a ploy to deceive me. It's your own fault! Who would put so much trust in someone based purely on their manners? After so much planning, this is how it ends? Huh, we'll see about that. Just as I expected. I knew I should have never trusted these foolish aristocrats. No matter, we already have the intel we need. Get them! They're running off in different directions. Paimon remembers that this place is a dead end. Let's take care of the Fatui first and then deal with Schubert later. ต้องสู้กันซะแล้ว Freeze! Don't get frostbite. Let the show begin. Move quickly! I see through you! Don't be a killjoy! We've only just begun! Emerge, right here. You can't run! Well, Dodge this. this is looks like I went too far. La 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 la. Oh, the door is open. Let's go. Is that Eula? Don't touch me! Get out of my way! I'll leave on my own! เดี๋ยวดูแชทกันก่อนนะครับ โอเค ใครง่วงไม่ต้องห่วงเจ้าของช่องก็ง่วงส่วนผมดีด โซตามิไม่ง่วงเหรอ ดีจังเลยนะครับ พลังงานเต็มที่นะทีนี้เรื่องราวก็คือเราเดินตามคุณลุงเขามาคุณลุงของยูล่าก็ดูเหมือนจะเอาแผนที่ตัวเองวาดขึ้นมาให้เป็นข้อมูลให้กับฟาทุยก็เหมือนจะต้องการข้อมูลนี้เพื่อจะไปบุกมอนสเตดหรืออะไรสักอย่างนะครับทางคุณลุงชูเบิร์ตก็มีการพูดว่าเขาเรียกว่าอะไรจะต้องกอบกู้ความยิ่งใหญ่ของลอเรนซ์แคลนกลับมาคือก็ดูไม่รู้ว่าตกลงคุณลุงเนี่ยคือเอาจริงนะครับคือมีวางแผนร่วมมือกับฟาทุยจริงหรือว่าเป็นแผนซ้อนแผนอะไรสักอย่างหรือเปล่าแต่พอตัวเราก็เปิดเผยตัวเฉยเลยนะถอดหน้ากากแล้วก็เปิดเผยว่าเราเป็นอัศวินฟาโวเนียสแล้วก็เนี่ยคือเรามาเปิดโปงแผนละคุณลุงชูเบิร์ตก็โกรธแล้วก็หนีออกมานะครับแล้วก็มาเจอยูล่าดักเอาไว้ It seems we finally caught up with you. This place is crawling with Fatui. Oh, it's you. It seems your investigation went well. Aha! I see now. So you're the one that taught them our etiquette. And I thought you despised such pleasantries. Furthermore, there is a rule in our family. Such traditions are never to be taught to outsiders. Ah, yes. Rings a bell. So what? I had no reason not to teach them. You have brought shame to our family and ruined my plans. It's all for naught now. I know that you poured great efforts into these plans, Uncle. But you were well aware that it was not the right thing to do. As a Knight of Favonius, I could not overlook your actions. Knight of Favonius? Let's get one thing straight. I am your uncle, and you are a member of the Lawrence clan. You should strive to restore your family's glory. You still have a chance. Defeat every Knight of Favonius here, and leave with me. Then I shall plead with the family to spare you and give you a new beginning. So just to be clear, you want a Knight of Favonius to attack the Knights of Favonius? I shall say this one last time. You are not a Knight of Favonius. You are a descendant of the Lawrence clan. The blood of the Lawrence clan flows in your veins. You must comply with the will of the family. Since when have I ever complied with the will of the family? Why, you unruly maid! If anyone should be angry, it should be me. As a member of the Lawrence clan, you knowingly plotted against the city of Mondstadt and threatened its safety. Had you ever stopped to consider the trouble it would bring to so many people? Had you considered how many enemies you would make trying to keep the plans under wraps? You dare lecture me?
That's right. In the name of the family that you so dearly revere, Uncle Schubert. I've never experienced the age of glory you always speak of, and I've never understood our family's incessant pursuit of it. But I am capable of discerning right from wrong, and I deeply understand what freedom means to the people of Mondstadt. The Lawrence clan should never and will never become what you've dreamed it to be. Oh, the disgrace of it all! How could such a rebellious monster emerge from our own family? Things are starting to get pretty hysterical here. Politeness and elegance seem to have gone out the window. That's enough fuss for today. You two, take him away. The honorary knight and I have other matters to attend to. Given that you've already taken action, I assume you've come across some conclusive evidence? Paimon took a peek at their diagram. Your uncle had mapped out all of the Knight's patrol routes and marked out key information about Mondstadt. And there was me thinking that he was just another elder of the family. And a lazy one at that. I never suspected he could stoop this low. So stubborn. Mark my words, vengeance will be mine. Let's discuss this later. Our first priority is recovering that diagram. เราไปเอาไดอะแกรมคืนมานะครับแสดงว่าข้อมูลมันสำคัญนี่แล้วเราก็ได้เล่นยูล่าด้วยนี่ตัวละครทดลองและถือดาบSong of Broken Pie ด้วยนะครับนี่ได้ทดลองเล่นยูล่าเลเวล47นะครับแล้วก็มีดาว3นะโอ้โหตัวลองเล่นเป็นดาว3เลยนะแล้วก็อัพทาเลนต์225นะครับจริงๆมันคือ222นะครับแล้วดาว3เนี่ยมันทำให้อันติมันได้มาด้วยอาร์ติแฟกต์ใส่ Brave Heart นะครับ4 Brave Heart โอเคเขาเป็นตัวกายภาพนะครับเราต้องไปเอาไดอะแกรมคืนมาใช่ไหมสวยนะ1 2 3 4 5เหมือนไล่ลำนะครับแล้วถ้าใช้นี่เขาสามารถใช้ E ต่อจากท่า move set ได้อย่างต่อเนื่องมากๆใช้น้ำไม่หยุดนะไปใช้ยูล่าก็ได้นะครับถ้าใช้ยูล่าต้องนี่จะใช้สแต็กริมฮาร์ดใช่ไหมโอ้โหสุดยอดโอ้โหสวยงามโอ้ Emerge right now. Emerge. We've only just begun. Huh? Yeah. Nothing lasts forever. Right now, right here. Emerge. Rack and ruin. More speed. Crush. This is trouble. The loneliness of that Shudder. โอ้อยู่ตรงนี้เสียเลือด Let's dance. I condemn you. ตูม Flood of frost. More speed. I will end you. I guess this is it. แข็งไปซะ
กด E ค้าง Eye for an eye. ตูมตูม Right now, right here. Emerge. Crush. My work finished. ประตูเปิดแล้ว ถ้ามองดีๆแล้ว ตอนตีครั้งที่ 4 ร่างจะแอบเขินนิดๆ ไหน 1 2 3 4แอบเขินนิดๆใช่ไหมยกดาบสวยมากนะเป็นท่าในรูปโปรโมทเลยนะครับท่านี้นะ2 3ยกดาบฟึบหันหลังแล้วต้องดูด้านหลังเลยนะ1 2 3 4ปั๊บนี่สวยงามนะครับแบบสวยอ่ะสวยพี่เดชชอบไม่มีกล่องอะไรให้เลยเหรอ Shudder. ยังไงอ๋อลิฟต์ That's where they put the diagram. นี่มันเหมือนที่เก็บอันนี้เลยนะไอตัวพินนะครับ Just here, huh? อีกแล้วปลาทูตัวเดิม Fight. Right now, right here. Emerge. Oh, so sorry. Go. You dare provoke me! Fatui, come forth and dispose of them! Finally, some quiet. That seemed to work. Right now. A sight to behold. Emerge. Right now. Use this first. Cool it. What an alliance. Crush. Beg for mercy. This is trouble. Of death. This must be it. They may very well have already made a copy of it. But without my uncle as their puppet, there'd be no use in them attacking the city. The Fatui wouldn't have relied only on your uncle. True. But if their plan had hinged purely on taking Mondstadt by force, as opposed to with the help of a puppet, they could have spared themselves the trouble. The Fatui are dishonest, but they wouldn't go as far as to start an open war. Their opposition wouldn't just be Mondstadt alone. Anyway, I'll inform the acting Grandmaster. She'll know how to handle things from here. Oh yeah, you suddenly appeared at just the right moment. Yeah, about that. Because you stole my targets by attacking the Fatui I'd been tracking earlier, I came to exact my vengeance. You tried to do my job for me, and I'm here to return the favor. Finally, after all this time, Paimon understands what you're saying. ไพมอนบอกว่าในที่สุดนะหลังจากใช้เวลาไปนานไพมอนก็เริ่มเข้าใจแล้วว่าเธอต้องการจะพูดอะไรกันแน่นะครับสุดยอดไปเลย In reality, you sensed that something might happen to us during our investigation. You were worried about us and your uncle, so you brought a team to take a look. My purpose was vengeance. Don't twist the story. You don't look too bright, but it turns out you have a knack for scheming. And mark my words, I'll remember that. Hey, what do you mean Paimon doesn't look too bright? You have seeded a deep enmity between us. Just you wait. Even if you were to be completely destroyed, I would never forget you. Bring it on! I like your fighting spirit. I'll take this diagram back to the Knights of Favonius and take it from here. Sure. Well, see you around. That you will. And make sure not to steal my targets next time.
เย่เสร็จแล้วดีใจจังเลยนะครับพี่เดนไม่หลับไปซะก่อน นี่คือ Story Quest ของยูล่านะครับถือว่าเป็นโอกาสอันดีมากๆที่เราซึ่ง AR แค่35นะครับสามารถจะได้มาเล่น Story นี้นะครับเป็นเหมือนโบนัสเสริมอ่ะอย่าง ID ของ Ether นะครับที่เป็น ID Free to Play หลักของพี่เดนเนี่ยอันแรกเนี่ยAR35 ดองโลก3อยู่นะครับก็จะเล่นอีเวนต์สตอรี่พวกนี้ไม่ได้นะแต่ตอนนี้จะเล่นได้ละนะครับเล่นได้เหมือนกันแต่เดี๋ยวพี่เดชจะเล่นนอกเวลาเอาซะอันนั้นนะ Mark my words vengeance will be mine ปึ๊บตรงนี้มีอะไรนี่มาแล้ว Off Drink a Dreaming นะครับก็คือเป็นอีเวนต์กิจกรรมที่เข้ามานี่เองที่เราต้องการจะเล่นนะเรามาเล่น Story Quest ยูล่าก็เพื่อที่จะปลดล็อกนะครับไปชงชากันดีกว่ามันมีเนื้อเรื่องของมันด้วยนะนี่ครับปะ Off Drink a Dreamingเหลือเวลา9วันเท่านั้นนะคืออีเวนต์นี้10วันเองนะพี่เดชจะบอกว่าอย่างตู้ไรเดนน่ะอีกครึ่งเดือนใช่ไหมใช่ปะวะตู้ไรเดนอีก17วันนะครับ17วันก็ประมาณเกือบ3อาทิตย์นะเกือบ3อาทิตย์อันนี้10วันนะครับก็เรียกว่าพี่เรียกว่าอีเวนต์นี้มันหมดเร็วนะอาทิตย์กว่าเท่านั้นเองถ้าเราลืมเล่นไม่ทันบางทีอาจจะพลาดได้เหมือนกันนะครับรีบเล่นจะดีอันนี้มันไม่เหมือนอีเวนต์3ภพนะครับ3 realm เนี่ยมันอยู่นานแบบอยู่กันมาแบบจำได้ว่า40วันนะอยู่ตลอดแพทเลยนะครับก็เรียกว่ามีเวลาให้ทำนานมากนะครับทำเมื่อไหร่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะไม่เหมือนอีเวนต์จำกัดเวลาแบบพวกนี้นะครับอย่างเนี้ย Divine Ingenuity นี่ก็เหลือ9วันไอ้นี่มาถึงปุ๊บก็10วันแล้วก็เหลือ9วันเนี่ยมาพร้อมกันเลยไอ้นี่มาก่อนตั้งหลายวันอะไรเงี้ยนะครับก็ไปทำกันดีกว่า Off Drink a Dreaming ทำได้แล้ว Talk to Luca มีเนื้อเรื่องเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับอีเวนต์นี้แล้วก็พี่เดชชอบเกมเพลย์มากนะคือพี่เดชชอบไอการชงชาอันนี้มากนะครับค่อนข้างรู้สึกสนุก Mark my words Come on, we can do it. แล้วก็รู้สึกว่า Story Quest ของยูล่าอย่างเงี้ยก็ไม่ยาวเกินไปไม่สั้นเกินไปพี่เดชว่ากำลังพอดีเหมือนกันนะอีเวนต์พิเศษอันนี้นะครับเราจะเริ่มคุยกับ NPC คนนี้ครับลูก้า Hello there. So, you must be the renowned traveler. Hey, don't forget about the equally renowned Paimon. Of course. Well, it just so happens that our tavern, Angel's Share, is hosting a Bartender's Academy Week. I'm hoping the event might interest you. เขาบอกถึงอาทิตย์เป็นอาทิตย์พิเศษของ Bartender Academy Week ก็คืออาทิตย์แห่งสถาบัน Bartender นะครับ Basically, you'll have full access to all of our ingredients to mix cocktails or any other drink you please. เราจะสามารถเข้าถึงเครื่องดื่มในการเอามาทำค็อกเทลต่างๆได้ตามที่เราชอบเลย As long as you refrain from being wasteful, you can enjoy unlimited refills for the drinks you create. แล้วก็สามารถที่จะดื่มเครื่องดื่มที่เราสร้างขึ้นมาเองแบบ unlimited เลยด้วยแหมบุฟเฟ่มากๆเลยนะ Unlimited refills. Also, you'll be rewarded handsomely if the guests are happy with your แล้ว drinks. คุณก็จะได้รางวัลด้วยถ้าแขกของคุณเขาแฮปปี้กับเครื่องดื่ม There's even rewards? Where do we sign up? It's called an academy, but attendance is certainly not mandatory. And you don't have to make your decision right away. You're more than welcome to give it a try first. So, what do you think? Will you give the academy a try? แน่นอน Great. Then please come on in. First, Charles will walk you through some basic techniques.
เข้าร่วมเหมือนพาเราไปแมปพิเศษเลยนะครับเป็นแมปที่น่าจะเหมือนร้านของดีลุกนะซึ่งอาจจะไม่ใช่แมปธรรมดา Hey, I know you two. So what can I get for you today? Hey, Charles. Actually, we came to be bartenders today. Bartenders? Oh, so Luca roped you two in, did he? He's got quite a knack for that. You're certainly talented at handling difficult tasks. There's no doubt about that. But mixing cocktails is a whole different game. It's delicate work and requires a certain amount of finesse. Everything from the ratios of your ingredients to your mixing techniques could affect the final product. Don't worry, she's a fantastic cook. Cooking and cocktail making have a lot in common, you know. All right, I'll take your word for it. Oh, and one more thing. In a previous event, we had a student who arbitrarily mixed 3 kinds of hard liquor. Just one glass was enough to leave a customer passed out on the floor. So in light of that incident, we decided to no longer provide alcoholic ingredients to beginners. I hope you'll understand. Great. That just about covers all I have to say. You'll learn all the skills and techniques you need on the fly. เรามาลองเล่นอีเวนต์กันดีกว่านะครับไหนๆก็อยู่ในสตรีมกันแล้วmixing drink นะครับโอเคเขาบอกว่าเราจะต้องมี3ส่วนผสมนะครับแล้วก็ต้องกดเครื่องหมายตามการชงแล้วก็เลือกขนาดแก้วให้เหมาะสมทีนี้เขาบอกว่าไหนลองชงกาแฟ3ช็อตหน่อยสิ อันนี้ก็จะเป็นสูตรผสมนะครับอย่างนี้ก็น้ำผลไม้เกรย์วันเล่ซันเซ็ตแล้วก็มูนลิตอัลเล่ก็จะเป็นกาแฟซอสกาแฟนมแล้วก็ไอช็อกโกแลตทิปเนี่ยอะไรเนี่ยโคโค่เพสนะครับตัวโกโก้อันนี้อยู่ในถ้วยเป็นถ้วยกระเบื้องใช่ไหมแล้วก็มีโกโก้เพสโอ้ดูน่ากินจังเลยนะเห็นแล้วก็อยากกินนะหิวเดี๋ยวไปเอาขนมมากินดีกว่าอันนี้คือของที่ให้เราใช้ได้นะครับจริงๆวันแรกเนี่ยมันจะเมื่อวานเนี่ยมันเป็นวันแรกมันจะมีแค่โกโก้เพสกับมิลค์วันนี้เนี่ยมันปลดล็อกคาราเมลมาเพิ่มนะครับดังนั้นถ้าใครเล่นตั้งแต่เมื่อวานเนี่ยจะยังไม่มีคาราเมลคอฟฟี่ทีแล้วก็จูสโอเคน่าสนใจเรียนรู้เสร็จละกาแฟ3ช็อตเหรอเลือกก่อน1 2 3เสร็จปุ๊บก็ไปต่อเลยครับแล้วก็กดตามลงขึ้นลงผสมได้อย่างเหมาะสมเขาไม่ได้เลือกขนาดแก้วเราก็เอาแก้วขนาดกลางแล้วกันYou're a quick learner. This tastes pretty good. Paimon agrees. This is amazing. Okay. That was just practice, though. On the job, customers often will have special requests for their drinks. Some may enjoy a stiffer drink, while others might prefer something more sour. Everyone has their own preferences. Adjusting the amounts of the ingredients is always the key. Paimon would like a caramel pine cone extra sweet in the biggest glass you have, please and thank you. Well, that's about all there is to it. But to become a truly exceptional bartender, in addition to mixing skills, you'll also need to master conversing with your customers. เขาบอกว่านอกจากการเป็นบาร์เทนเดอร์เนี่ยนอกจากจะทำเครื่องดื่มแล้วยังต้องแบบพูดคุยกับลูกค้าด้วยนะครับ All right. In that case, you two can take this counter. If you have questions or need any help, just give me a holler. Class dismissed. Wait, where's Paimon's caramel pine cone? โอเคOpen Business คุยกับคายะแล้วก็โรซาเรีย Well, well, this is a surprise. I didn't expect to see you two behind the counter today. In that case, I'd like a death afternoon. Date afternoon Leave it to Kaya to make things difficult right from the start. Come now.
โรซาเรี I ย just wanted to see how she'd react. I admit I didn't expect to see you here today, Sister Rosaria. With so many demanding customers that frequent the tavern, I only thought I'd help the traveler gain some experience. There he goes with that smooth talk again. Don't get me wrong, I was only trying to be helpful. If anything, you should be thanking me. Now, how about we start with something simple, like a moonlit alley, for instance. มูลเขาอยากได้มูลลิตอัลเล่ Oh, and make it a large, please. ขอแก้วใหญ่นะ I'll leave my drink up to you. Just make it a tea of some kind and not too big. โรซาเรียอยากได้ชาน้องไม่ใช่แก้วใหญ่มาก Please, take your time. Waiting in anticipation is half the fun. เขาออเดอร์แล้วนะครับมูลลิตอัลเล่พี่เดนรู้สูตรแล้วนะคือกาแฟนมแล้วก็โกโก้เพสนมโกโก้เพสลงซ้ายลงขึ้นเขาอยากได้แก้วใหญ่ปั๊บต่อไปเธออยากได้ชานะครับแล้วก็เอาแก้วใหญ่ไม่เอาแก้วใหญ่ก็เราจะต้องกดชา3 ครั้งเลยนะครับเพราะว่ามันใส่ส่วนผสมอื่นไม่ได้นะครับขึ้นลงแก้วเล็กสวยงามมิสตี้การ์เด้นWhat is it, Rosaria? You don't like the drink? No, the drink you made me is fine. It's just that I rarely ever drink tea. The taste always reminds me of certain things. Ah, I presume you're referring to the church? Yes. The church once held an event that I couldn't attend, but Sister Barbara still saved some tea and dessert for me. The dessert had already gone stale, so she whisked it away when I wasn't looking. But the tea tasted just like this drink you made me. Boy, you're in rare form today, Rosaria. Sounds to me like Mondstadt's just gained another black tea lover. I'd prefer something a little stiffer. That depends. If I point out a few flaws, will you make me another one? I'm just kidding. I'd never subject you to such treatment. Gosh, Kaya sure is a tough nut to crack. You never know what he'll say next. How can you stand to drink with this guy, Rosaria? I don't really care what's going through his mind as long as we only talk about drinks. Besides, Kayad's only interested in people or things that intrigue him, whether that's you, the innkeeper here, or anybody else. Hey, how could you divulge so much about your dear old drinking buddy, You think I'm saying too much? Get over yourself. It's no big deal. I'm constantly surrounded by uptight folks day to day. I prefer the easygoing atmosphere in the tavern. Oh, are we gossiping about people who take themselves too seriously now? Speaking of which, I know someone who could easily place in the top 3 most serious people in Mondstadt. As to their level of seriousness, well, let me put it this way. They probably wouldn't even flinch if I said that to their face. Are there really rankings for people like that? Of course. Just off the top of my head, there's a running list for the most consistent drinkers, hardest workers, worst cooks, or even biggest hoarders of dark secrets. Sounds to Paimon like Mondstadters have way too much time on their hands. Are there really that many people who don't need to work? But what about Paimon? Is there a category that Paimon can be ranked as high as her? Why, of course. How about... best bartenders. Really? That's great! Our names will be remembered together forever! Well, I must admit, the atmosphere you bring isn't half bad. You can say that again. Just looking at these two brings a smile to my face. Good bartenders create a nice atmosphere and get people in a good mood.
You know, like a mascot. So I guess there's really no contest for the title of Best Bartenders. Huh? Nothing. Thanks for your hospitality. Yeah, I should be going too. By the way, that black tea tasted great. I'll try to make some for myself in the future. If I can manage to get up early enough in the morning, that is. Until next time. แล้วก็คุยกับดีลุกครับ Oh, it's Master Diluc. What brings you here? Do you have nothing to do today? Me? Nothing to do? Don't count on it. I heard you two were working as bartenders, so I thought I'd drop by to see how you're coming along. Wow, you really do catch wind of things quickly. So, tell me, how do you like being a bartender? Yeah, it's still a little too early to tell. We haven't been at it for very long. Just tell me your initial feelings. Excited, confused, anything. How does it feel to be a bartender? I see. Hey, didn't you want to ask Paimon too? Paimon's initial feeling is drinks taste good. Good. I'm happy for you. Now, could you make me a Gray Valley sunset then? I'll leave the size up to you. Gray Valley Sunset Great. Take your time. ขนาดเท่าไหร่ก็ได้ Gray Valley Sunset สูตรน่าจะเป็นน้ำผลไม้นะครับ 1 2 3 ไป แก้วกลางแล้วกัน Not bad. Not bad at all. It's all about the ingredients. If the fruit are fresh and juicy, then the drink will naturally be sweet and tasty without adding anything extra. Sounds like I should thank the soil of Mondstadt. It just so happens that Gray Valley Sunset is the first drink I ever mixed. I was still quite young. My father laid out several ingredients and told me to experiment with them. No requirements and no instruction. In hindsight, he probably just wanted to test my creativity. In the end, I just made a glass of fruit punch. Much like this one. Oh? But why fruit punch? My father was equally surprised. I didn't really put much thought into it. I just figured that it would taste sweet. Looking back on it, I was so young and naive. Oh? I never thought about it, I suppose. My father didn't say a word at the time. But thank you. By the way, there's something I'd like to give you. But I suppose it's better to wait until you have more experience with your bartender job. I have no doubt that you'll do very well. And Paimon will, be rooting for you. Very well. Then, I look forward to seeing your good work. See you around. Come back soon when you have a minute. จบเรื่องราวกับดีลุกกันนะครับ โอเคเขาก็เล่าเรื่องราวเครื่องดื่มของเขานะครับ แล้วก็มีแขกมาอีกหรือเปล่านะนะครับนี่เราลองมาดูตรงเควสนะครับก็จะมี Tavern's Tales นะครับมีสูตรด้วย Drink Recipe ก็น่าจะมีการ Unlock นี่ Love Poem นะครับ Love Poem ก็จะเป็นชานมแล้วก็คาราเมลดูก็น่าสนใจดีนะ Love Poem มูลิอาร์ชิเนียมหรืออาร์ชิเนียมก็คือกาแฟนะครับโอเคแล้วก็เนี่ยเช็คเนมการ์ดนะครับเราต้องทำให้ได้เนี่ย21โอเคส่วนผสมก็ตามที่เราเห็นไปแล้วสำหรับวันนี้แล้วเรื่องราวนี่ครับ
ก็คือน่าจะ 3-4 วันไหม3 วันนะครับแสดงว่าอีเวนต์นี้เล่น3 วันก็จบนะครับอันนี้วันแรกก็จะได้เล่นนี้ใช่ไหมแล้วนี่วันที่2อันนี้ก็ปลดล็อกก็มีลิซ่าจีนแล้วก็มีจงหลีด้วยนะครับแล้วก็เหลืออีก3แขกอีก3แผ่นเนี่ยก็น่าจะพรุ่งนี้อันล็อก Arwen's Tales โอเคนะครับ Bartender Challenge ก็พรุ่งนี้ถึงจะอันล็อกก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันต่อเราลองกดเปิดร้านมีแขกมาอีกแล้วจงหลีว่ะนี่ไงมาไกลนะเนี่ย Ah, traveler. Good to see you. I trust you are well? Wait! Zhongli, what are you doing here? If I am to roam about the world, then I certainly mustn't limit my destinations. The free and prosperous land of Wind is as splendid a place to visit as any. And it's quite a pleasant surprise to run into you here. One misty garden, please. I take my tea strong, thank you. Misty Garden ดูสูตรกันนะ Misty Garden เหรอก็คือชาไง1 2 3กินเหมือนโรซาเลียเลยอะแก้วเล็กแล้วกันThis doesn't look like the drink they ordered. Just give this one to Paimon and try making another. One Misty Garden ไม่ถูกแฮะคิดตรงไหนอะ One Misty Garden ก็ชาไงน่าจะหมายถึงขนาดแก้วเดาว่าน่าจะเป็นแก้วใหญ่หรือเปล่าไหนลองใหม่นึกว่าแก้วเล็กแล้วมันจะเข้มซะอีกเขาบอกเอาชาสตรองนะแก้วใหญ่ไปเลยThis doesn't look like the drink they ordered. Just give this one to Paimon and try making another. ยังไม่ถูกแฮะถ้าใช้แค่ครั้งเดียวต้องมี3 ingredients Misty Garden นี่ไงงั้นเราลองเปลี่ยนขนาดเป็นแก้วกลางอุ้ยกดผิดเอาใหม่1 2 3 4 5เอาชาเอาไป5ช็อตทีสตรองใช่ไหมแก้วเล็กอย่างเข้มโอเคใช้ไป5ช็อตนะฮะ Sorry to keep you waiting. The tea is clear and glows with a pleasing hue. Its richness is complemented by a floral and fruity fragrance. Exquisite. Wow! So Zhongli is even super knowledgeable about tea! Paimon usually just gulps down the tea and says something simple like, yummy yummy in Paimon's tummy. Mindfully savoring the tea shows due respect to the person that brewed it for you. Tea of good quality is hard to come by, and those capable of brewing tea according to the occasion and emotions, even more so. Oh, Paimon gets it now. So, could you teach Paimon how to savor tea like you do? It seems you smell it first and drink it, right? That's correct. Every type of tea is unique. The more you drink, the more you will understand the subtle differences. Smelling the aroma will reveal the quality of the tea.
Lower grade teas emit a musty and seemingly scorched scent, whereas ones with a delicate yet soothing aroma are usually of a higher quality. If you want to be more particular, according to Liyue ancient tradition, you could acquire a vintage goblet, which is used specifically for examining the aroma. Oh no! All this time, Paimon's been missing out on her tea! Not to worry. Knowledge is vast. It's never too late to learn. As a beginner, you can try this method. First, observe the color. Then smell the fragrance. And finally, take a sip. Remember, you can understand anything as long as you approach it in the proper order. Chaoying Village in northwest Liyue is famous for their tea industry. It would be well worthwhile the visit when you get the chance. ชาวหญิง Village ที่อยู่ด้านตะวันตกเฉียงเหนือของหลี่เว่อ๋อมีหมู่บ้านชาวหญิงด้วยเหรอ What I shared with you today are mostly my own habits as an old-fashioned Liyue local. Each region has its own tea traditions and culture. One should always respect the conventions of the local region. Paimon gets it, but whether Paimon can remember it all is another story. Thank you for such excellent tea. It made my trip out here all the more worthwhile. If you ever come to manage a tea house, I will certainly be a regular. Well, we're already pretty busy. I don't think we'll have time to manage a side hustle at a tea house. Regardless, you have my complete support. Let's call it a day. I won't take more of your time. All the best with your new pursuit. Ah, yes. The bill. Just put it on Wang Sheng Funeral Parlor's tab, as usual. เราถามว่าอ้าวจ่ายตังค์ด้วยนะจงหลีบอกว่าก็จดเป็นค่าใช้จ่ายของวังเชงฟูเนอรัลแล้วกันนะ Of course. Take care. Give our regards to the director. มีแขกอีกโต๊ะหนึ่งนะฮะสองสาว Hi there, cutie. It's good to see you. It is certainly unusual for us to meet in a place like this, but as Lisa said, I'm glad to see you. Hey, what do you mean by a place like this? The tavern is a wonderful place to relax and unwind a little. Do you have any idea how hard it was for me to drag the acting grandmaster away from her desk? We've only been here for a few minutes, and worry is already written all over her face. Lisa. Yeah, this is the acting grandmaster we're talking about. It's only natural that she has a lot on her plate. But you know what they say, now that we're already here. Why don't you let her mix a couple of drinks for you two? It'll make you feel a lot better. Honestly, Jean is the only person I know who needs to be taught how to relax. Hey, cutie, whip me up a love poem. Medium, extra sweet. Love poem แก้วกลางเพิ่มหวาน And how about you, Jean? What are you in the mood for? I'll just have coffee. Medium, please. กาแฟแก้วกลาง Master Jean, you drink coffee all the time. Wouldn't you like to try something else? Thanks, but no. I want something to help keep me awake. Thanks. จีนกินแต่กาแฟนะเอากินแล้วแบบไม่ง่วงLove poem เหรอ Love poem นี่ไงชานมแล้วก็คาราเมลหวานเยอะชานมคาราเมลหวานเยอะเหรอแก้วกลางโอเคกาแฟแก้วกลาง
The sweetness is just right. Very good. The coffee is strong and rich with just a nice hint of bitterness to it. Actually, I do understand what you meant, Lisa. I've been reflecting on my weaknesses lately. There's still room for me to improve in many areas, such as my productivity and management. I'm concerned my stress may even be starting to somehow affect you as well. What? See? Cutie knows. You were working yourself way too hard, so I thought I'd take you out for some drinks. All I wanted was for you to have some fun. But even in the tavern, you're still thinking about work. That's what's most concerning. If you're constantly under stress like this, it's only a matter of time before you burn out. Oh, you also agree with Lisa, Traveler? So, is learning to relax actually my biggest challenge? Yep. Work hard, play hard, and rest even harder. The two of you may need even more rest than you'd expect. All right, I understand. Thank you, all of you. Now I know that this place serves refreshments for both the body and the mind. Is that why you and Kaya like the tavern so much? Yes and no. It really depends on who's making the drinks. Speaking of which, we couldn't have changed Jean's mind without you today. You sure have a way with words, cutie. Then we'll see you later. I'll consider coming here to relax if I have another opportunity. Sounds great. Take care, you two. ก็เรียบร้อยได้เพชรมานะได้พรีโมเจมเรียบร้อยนะครับ ก็ Tavern's Tale ก็น่าจะเหลืออีก3นะครับเพื่อที่จะได้อันนี้แล้วก็ Drink Recipe อันนี้ปลดล็อกเพื่อที่ Mix one drink successfully first เหรอNew Mix อันนี้คุยไม่ได้นะฮะเป็นแค่ตัวฉากเข้าไปทำเพิ่มก็ไม่ได้ Bartender Challenge พี่ได้คิดว่าต้องรออันนี้ Bartender Challenge แล้วก็ถึงจะทำปลดล็อกเมนูเพิ่มเติมได้นะครับเราคงต้องเล่นเนื้อเรื่องไปก่อนเนี่ยพวกเนี้ยนะครับมันยังไม่ให้ทำอ่ะนะตอนนี้ก็เล่นตามเนื้อเรื่องไปก่อนอีกวันเดียวนะครับพรุ่งนี้ก็เนื้อเรื่องหมดแล้วก็เริ่มเคลียร์ Bartender Challenge น่าจะได้แล้วมั้งไหนดูซิเขาบอกว่า each of the first 3 day of the event โอเค3 วันแรกจะมีคนที่เราคุ้นเคยมาแล้วเราก็ต้องทำเครื่องดื่มให้เขาแล้วก็ตั้งแต่วันที่4เป็นต้นไปก็จะมีลูกค้าโผล่มามากขึ้นแล้วก็ต้องรับ special order ในเวลาที่จำกัดเพื่อที่จะทำให้เขาแฮปปี้ทำ Tavern's Tale ในช่วงเวลาอีเวนต์ให้ครบเพื่อจะ unlock recipe ทั้งหมดแล้วก็มี reward ให้ด้วยโอเคก็บอกกันมาแค่นี้นะฮะแล้วตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรเนี่ยนะมันกดออกอะไรไม่ได้นะครับไหนชั้น2มีใครแอบอยู่ไหมไม่มีนะ
โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูPrimo Gem เฮ้ยกดได้ตั้ง2โรแน่นะครับใน ID นี้เหรอดูดีๆเรามียาเอะนะครับโอเคเราไม่มีไรเดนแล้วก็โคโคมิทีนี้พี่เดชคิดว่า ID ลูมีนเนี่ยเราจะเว้นตู้โนเอลไว้เก็บไว้ดูนะครับแล้วก็เราไม่เปิดตู้อาวุธนะครับเราจะเลือกเปิดไหนดูประวัติการเปิดสิอันนี้ก็อยู่ที่วันที่9นะครับ Character Event Wish 2ครับ Event Wish 2อันนี้มันเป็นบันทึกเดียวกันนะครับโอเคพี่เดชจะเปิดตู้โคโคมินะสำหรับ ID Lumi นะครับ Free to Play อันนี้ก็เปิดได้2โรป่ะCool Skill 2 Raven Bow โอเคราเวนนะครับครบแล้วฟูลซีลครบแล้วโอเคทีนี้พี่เดชคิดว่าเราน่าจะไปทำเควสรายวันกันเลยนะครับ1 2 3 4โอเคไปลุยยืดเส้นยืดสายหน่อยนะครับจะได้เฟรชจะหลับอยู่แล้วนี่น้องเรย์บอกว่าถ้าได้โคโคมิมาคู่กับยาเอะจะมันมากใช่แต่เอาจริงๆพี่เดชมองว่าถ้าเทียบจากสถิตินะก็น่าจะไม่พอเปิดจนออกนะครับเพราะว่า Free to Play เนี่ยพี่เดชสังเกตว่ามันอย่างมากแล้วมันจะได้แบบแพ็คเขาเรียกตู้เว้นตู้อะครับก็คือในแพ็คหนึ่งก็จะได้สักตัวหนึ่งอะไรแบบเนี้ยแล้วอีกตู้หนึ่งจะยังไม่พอออกก็ต้องเป็นแพ็คหน้าไปแพทนี้ได้ยาเอะมาแล้วพี่เด็กก็ไม่คิดว่าจะได้ไกเดียนหรือโคโคมิอีกนะแต่ก็ไม่แน่ครับเขาบอกว่าถ้าเรากดมันก็จะมีโอกาสแต่ถ้าเราไม่กดมันก็จะไม่มีโอกาสนะก็กดไปแต่ใช่เลยนะครับถ้าได้โคโคมิมาเนี่ยเล่นกับยาเอะนี่อย่างสนุกเป็น5ดาว2ตัวที่เล่นด้วยกันสนุกเลยนะครับทำเทเซอร์หรือว่าช็อตไฟฟ้าชาร์จไฟฟ้านะครับได้น่าจะต่อเนื่องเลยทีเดียวเหมือนในไอดีหลักพี่เดชแหละนะครับเล่นยาเอะกับโคโคมิลืมเอาสลับทีมนะครับคายะยังไงสิเสียงหลิง Just sharpen my spear โอเคไปไหนต่อพี่เดชจะสลบเลยเนี่ยรีบทำคอมมิชชั่นก่อนขออภัยนะครับวันนี้มาแบบพลังงานต่ำมาก
เอลล่าอ๋อก็เลือกที่135นะครับ1 3ยีราด้า2 3 4ก็เลือกที่5มูฮียีโอเคน้องเรย์บอกว่าหรืออาจจะไปได้อายาโตะเอามาเล่นกับยาเอกก็เท่ดีใช่คือเอาจริงๆถ้าแพทตู้นี้ใช่ไหมไม่ออกตามหลักการแบบเก็บเพชรรายวันเปิดไปเรื่อยๆเนี่ยมีโอกาสจะไปได้เอาแพทหน้าซึ่งเราคาดกันว่าน่าจะเป็นอายาโตะถูกไหมนะครับเพราะว่าทีเซอร์สปอยของมิโฮโยะประกาศมานานแล้วก็น่าจะเข้าแพทหน้าแล้วมั้งนะครับก็ดีนะครับก็ดีออกก็ดีไม่ออกก็ไม่เป็นไรนะครับไปต่อตรงนี้เคปโอดEmerge, right here. Nothing lasts forever. Emerge. Nice and spicy. เป็นตัวไฟ I'll protect us.สี่โดนหมูชนMark my words vengeance will be mine ไม่อยากยุ่งกับพวกมันนะไม่เล่นด้วยหรอกนะปึ๊บเรียบร้อยเย่น้องเรย์บอกว่าไอดีสายเปิดอาวุธที่เดเล่นถึงไหนแล้วหรอครับอยากรู้จังเลย เดี๋ยวไว้จะมาสตรีมนะครับช่วงวันหยุดน่าจะได้มาสตรีมเป็นไปได้ว่าไม่เสาร์ก็อาทิตย์น่าจะอาทิตย์นะครับจะแวบๆมาเปิดให้ดูกันก็เล่นไปถึงไหนแล้วใช่ไหมอัปเดตน้องเรย์ก็คือว่าเล่นเนื้อเรื่องหลักของเควสเทพเจ้าจนเล่นไอ้นี่หมดละนะครับ3 ภพ
เล่นหมดแล้วนะครับได้ของครบหมดแล้วที่เป็นของแจกนะครับแล้วก็เล่นอันนี้แล้วก็กำลังจะเล่นอันนี้นะครับเพราะว่ายังต้องทำเควสเชิญเหอกับเควสยูล่าก็เรียกว่าตามทันแล้วนะครับตามมาน่าจะทันแล้วแหละนะส่วนว่าเปิดเนี่ยตัวละคร4 ดาวที่เปิดออกมา4 ตัวนะครับส่วนอาวุธ5 ดาวก็ออกมา1 ชิ้นที่ยังไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรนะโอเคเดี๋ยวยังไม่ได้รับรางวัลรายวัน Add Ast. Thank you forโอเคID นะนี่เรียกว่าตัวก็ยังปั้นไม่เสร็จนะครับ AR ก็ยังแบบยังไม่35เลยนะ34อยู่เลยนะครับเรียกว่าสุดๆไปเลยนะฮะตัวยังไม่พร้อมกับการลุยเลยนะแต่จำเป็นเฮ้ยนี่มีเกลือเล็ก555เลยเลขสวยนะครับโอเคการพรีโมเจมยังไม่พอสำหรับการเปิดเพิ่มนะครับโอเคประมาณนี้ละกันนะครับโอเคสำหรับวันนี้ไงขอบคุณนะครับมาราธอนมากๆใช่มาราธอนมากๆเหนื่อยสุดๆไปเลยนะกว่าจะทันนะครับไอ้3 ภพเนี่ยเหนื่อยจริงนะเพราะว่ากว่าจะเล่นได้กว่าจะได้โอซอนไอขัด5กับมงกุฎนี่โอ้โหเล่นกันสนุกเลยนะอย่างเหนื่อยโอเคยังไงขอบคุณทุกๆคนนะครับที่แวะมาชมมาทักทายกันในสตรีมวันนี้นะครับเราก็ได้มาเล่น Story Quest Yula นะครับบันทึกไว้ใน ID Lumine เนี่ยแล้วก็เล่นอีเวนต์ตัวอีเวนต์บาร์เทนเดอร์นะครับก็ชงชาชงกาแฟกันไปสนุกสนานมากเลยพี่เดชชอบมากอีเวนต์บาร์เทนเดอร์พี่เดชชอบมากๆเลยแล้วยังไงพบกันใหม่ในสตรีมหน้านะครับสำหรับวันนี้พี่เดชขอลาไปนอนก่อนละ สวัสดีครับ